Más de 15 días ya lang el tiene el mga candidato nacional y local para conducir con el di la campaign sorties este tiempo. Por causa ng mga siguiente semana, el decidia el mga botante kung al quien sila pone na pwesto para sirvi kanila. Por eso mga kadaigwalan kandidato lokal, taman double time niya, como el grupo del Team Colorado ta encabeza el kongresista Celso Lobregat del Distrito 1. En dinantes aga, sila ya anda bisita con el barangay de Canilar junto con el di ila mga konsehales maskin bien caliente el sol. El ika-19 de Abril, si konta-konta kita, 11 dia lang na Abril, pati 6 dia na 6-7 dia. So, we have passed the halfway mark. We are very, very happy on the reception that we're getting everywhere. Taman na double time kami. And yo, ay cuando tiene rally na distrito at apidigat sila kumigo andayo na distrito. Asigun pa Conele, necesita lang gayo dobla tiempo para el campaña, especialmente para manda conoce con el su line-up na Distrito 1. Ya contesta también el kongresista el asunto del guerriahan palabra del Team Amarillo, y asigun pa Conele. Kami hindi tageria. Kami ta kontesta, hindi lang kwento-kwento, tamang kwento kami con dokumento. Sila buka-buka lang. Cada noche, el tiene asigun pulong-pulong el grupo y campaign rallies el mga kandidato para presenta el di la plataforma de gobierno si sale elegido. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.